Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przed Tobą, Ojcze, stajemy skruszeni i obciążeni winami, a niosąc w sobie bezsilną samotność, szukamy Twojej pomocy. Bo przecież jesteś troskliwym pasterzem i nie chcesz śmierci grzesznika, lecz by się zwrócił do Ciebie w pokorze, a przez to życie otrzymał. W tym świętym czasie powrotu do Ciebie, gdy dajesz łaskę pokuty, o miłosierdzie błagamy z nadzieją i zło naprawić pragniemy. Potężne światło, jaśniejsze od słońca, którego tarcza już wschodzi, wielbimy Ciebie, nasz Boże i Panie, w Najświętszej Trójcy jedyny. Amen. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Zmiłuj się nade mną, Boże, łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka, a Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże, mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia, choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Gdy się gniewasz, Panie, wspomnij na swe miłosierdzie. Usłyszałem, Panie, Twoje orędzie, zobaczyłem, Panie, Twoje dzieło. Gdy czas nadejdzie, niech ono odżyje. Pozwól nam je poznać, gdy zbliży się pora. W gniewnym zapale wspomnij na swą litość. Bóg przychodzi z Temanu, święty z góry Paran. Jego majestat okrywa niebiosa, a Jego chwały pełna jest ziemia. Jego wspaniałość podobna do światła, z rąk Jego tryskają promienie. Moc Jego w nich jest ukryta. Wyszedłeś, aby lud swój ocalić i wybawić Twego pomazańca.
Konie bezbożnika wdeptałeś w morze, w kipiącą topiel wód ogromnych. Usłyszałem i me serce struchlało, na ten głos moje wargi zadrżały, moje kości przeniknęła trwoga, zachwiały się moje kroki. Jednak w spokoju czekam na klęskę, która spotka lud naszych gnębicieli. Choć drzewo figowe nie rozwija pąków i winnice nie dają plonów, chociaż zawiodły zbiory oliwek, a pola nie przynoszą żywności, choć stada owiec znikają z owczarni i nie ma wołów w zagrodach. Ja się jednak rozraduję w Panu i rozweselę w Bogu, moim Zbawicielu. Pan, który jest moją siłą, uczyni me nogi jak nogi jelenia i na wyżyny mnie wyprowadzi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy się gniewasz, Panie, wspomnij na swe miłosierdzie. Chwal Jeruzalem Pana. Chwal Jeruzalem Pana. Wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba. Od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje. Powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwal Jeruzalem Pana. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Dlatego w nagrodę przydzielę mu tłumy i posiądzie możnych jako zdobycz za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został pomiędzy przestępców. A on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. Chrystus umarł za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga. Chrystus umarł za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga. Poniósł śmierć na ciele, ale został powołany do życia przez Ducha, aby nas przyprowadzić do Boga. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus umarł za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga. Pan winnicy wytraci złoczyńców, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, którzy mu będą oddawali plon we właściwym czasie. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego,
gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan winnicy wytraci złoczyńców, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, którzy mu będą oddawali plon we właściwym czasie. Błagajmy Chrystusa, Zbawiciela, który nas odkupił przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, Ty udałeś się do Jerozolimy, aby podjąć mękę i wejść do chwały. Doprowadź swój Kościół do wiekuistej Paschy. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, gdy byłeś podwyższony na krzyżu, Twój bok został przebity włócznią żołnierza. Ulecz nasze rany. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, Twój krzyż stał się drzewem życia. Udziel jego owoców odrodzonym przez chrzest święty. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty wisząc na drzewie krzyża, przebaczyłeś pokutującemu łotrowi. Odpuść nam grzesznym nasze winy. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy oczyszczeni przez 40-dniową pokutę w należytym usposobieniu ducha mogli dojść do zbliżających się świąt wielkanocnych. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.